Kuidas elada rohkem hetkes ja nautida elu, hoolimata sellest, mis sul ümber ringi toimub? Minu nimi on Roland Tokk, olen eduakadeemiks asutajatest. Üks asi, mis on eriti oluline tänases olukorras, mis meid maailmas valitseb, on see, et säilitada sellist rahulolu ja head tunnet, ükskõik, mis ümber ringi toimub. Ja ma olen sulle kaks väga lihtsalt mõtet nõuan, et ideed, mida sa saad teha, et endal sellist nauditavat olukorda, nauditavat seisundit hoida, ükskõik, mis sul ümberringi toimub. Üks nendest on asi, mida sa tõenäoliselt oled kuulnud, meditatsioon. Ülimalt oluline, et ennast sisemiselt vaigistada ja rahustada ja lasta lahti nendest kõikidest mõtetest, mis sul ümberringi ja kõigist sellest mürast, mis sul ümberringi on. Ja kuidas seda teha, on kaks viisi väga, väga lihtsalt. Üks on see, et sa lihtsalt võtad endale sellise mugav asendi sisse, näiteks rätsepistes, istud maha, paned silmad kinni ja näed, kuidas sul mõtted sinust mööduvad. Nad tahavad sulle tulla ja sa tahad nendega kaasa minna, aga püüa minna nendega selliselt, vaadata neid selliselt, et need on just kui liiklus. Ehk kõik need mõtted, mis on nagu autod liikluses ja need mööduvad sinust. Ja ära astu ühtegi autosse sisse. Ehk et lase nendel mõtetel endast lihtsalt mööda minna. Teine variant on see, et sa kasutad mõnda sellist juhendatud meditatsiooni või tausta muusikaga meditatsiooni. Ja üks asi, mida ma soovitan, on Eestis loodud ja rahvusvaheliselt väga-väga edukas selline applikatsioon nimega Synctuition. Sa leiad infoga selle kohta siit video alt linkina, kus sa saad endale tasuta ligipääsu lühiajaliselt teha ja seda katsetada. Ja ma soovitan seda, kui see lihtsalt vaikuses olemine on sinu jaoks keeruline, sest et kui sul on selline juhendatud asi, see aitab sul võibolla paremini sellise mõtetest eemale ja sellist oma sisemise inspiratsiooni, oma intuitsiooniga kontakti saada. Nii et see on teine asi. Ja siis teine nii-öelda nõuane selle osas, et mida teha, on tänulikkus. Jällegi väga lihtne asi, aga kuidas seda rakendada on see, et kui sa oled millegile tänulik, siis sul on sama aegselt väga raske olla negatiivses seisundis. Ehk et sa ei saa sama aegselt kahte asja teha, olla tänulik ja olla näiteks kurb või olla hirmul. Sa saad ainult tunda seda tänulikust. Ja teine pool sellest on see, et kui sa oled nende asjad üle tänulik, mis sul juba on elus, siis sa tood neid oma ellu rohkem. Ja kaks viisi, kuidas tänulikust harjutada, on see, et esiteks panna endale kirja, kas siis hommikul või õhtul, 3-5 või rohkem, miks mitte asju, mille üle sa tänulik oled. Lihtsalt kirjutad üles ja sa võid seda kohe teha. Mis on need asjad, mille üle sa oled tänulik? Pane kirja. Või teine variant on see, et kuidas mina seda oma elukaaslasega teen, on see, et me igal õhtul jagame oma vahel, mis on asjad, mille üle me tänase päeva jooksul tänulikud oleme. Ja meil tuleb terve rida erinevaid asju. Ja mis on huvitav sellel on see, et kui sa teed seda järjepidevalt, sa hakkad märkama tänulikust erinevates pisiasjades. Kas või selle üle, et täna päike paistab või et läksin välja, oli vihmane ilm, aga sellel hetkel, kui mina õue läksin ja bussipeatusesse läksin, ei sadanud vihma. Ja need pisiasjad hakkavad lõppkokkuvõttes sinul tekitama sellist nagu positiivsemat fooni ja mõnusamat tunnet igapäevaselt elades. Nii et meditatsioon ja tänulikkus. Võtan need siit kaasa ja võimalusel hakka neid kohe rakendama. Kui seda kedagi, kes peaks kuulma või nägema seda videot, siis ole ja jaga seda sellele inimesele või jaga seda oma sotsiaalmeedias ja näeme juba järgmistes videodes. Tšau!